about to begin. Kerido viewer, kerido televidente, bon bini den otro edishon di The Brunch with Maui Show, un variety podcast dediká na business and economy, naturalesa i medio ambiente, siensia i teknologia, serie i pelikula. Tambe nos ta papia semper over di IT software, social media i tambe apps. E programa aki manera bo sa tur siman tin un otro invitado pero awe nos ta ban tin varios invitado pasobra manera bo por mira aki nos ta na un otro localidad for di custumber. Nos ta ban brunch akinan tambe awe pero bo por mira nos ta na un lugar caminda ta produci software. Nos ta na Blais anteriormente conoci como Bearing Point. Akinan tin un Curso ta tumando lugar den coding y programming. Esaki a keda organisa pa Curaçao Tech Meetups specialmente pa adolecentenan por sera conoci cu e mundo di coding y programming. E dia aki ta forma parti di un siman cu 5W Press, no mi revista digital, a cubri henter e siman aki for di dja cuminsando for di djadomingo. Siman pasa nos tabatin e organisador Edric Walter den e programa aki. Awe atrobe nos ta ban tine den e programa pasobra e lo duna nos un e ta bai duna nos un tour dor di e edifisio i tambe laga nos sera konosí ku e dosentenan ku ta bai duna e muchanan lès awe. Bon, nos ta ban paden awor aki. M'a komprondé ku nan ta warda mi, anto asina aki nos ta ban haña un impreshon di lokual ta tumando lugá na Blaiskinan. Mi ta mira Edric ta ei kaba. Ey, Edric, kon ta bai? Tur kos ta bon? Kon ta bai. Pasa bo san. Bon bini na Blais akinan, kaminda nos tin Kids Tech Saturday, unda nos tin par di hoben ta bezig ta siña programá na Papiamentu. Yeah, well, take over the mic lo mi bisa, anto konta nos televidentenan i e viewernan unda nos ta, kiko ta pasando, anto Take over the show, it's all yours. Bon dia, awe nos ta na Blais, serka nos amigunan di Blais, nos partner i sponsor. Nos a invitá par di hóben awe pa nan bin siña programá. Anto esaki ta wòrdu hasi na Papiamentu dor di dos dosente, unu di Aruba anto unu di Kòrsou, pero esaki ta biba Hulanda ku bin speshalmente pa train nos hóbennan i Bin bin siña programa. Mi ta bai duna bosan un rondleiding awor aki, dus follow me. Bon, e dia ta bayendo hopi bon. Nos mester acknowledge e presencia di un persona hopi importante, cu ta e señora Gian, cu a yuda nos, cu ta sòru y take care di tur E kos di kome, e kos di bebe, anto e logistiek. Ke men nos ta gradesido na abo Gian, anto abo ku bo team anto nos Blais. Dus nos ta hopi gradesido ku bosnan. Ok, sigui mi, follow me. Nos akinan nos ta bai na e ruimte kaminda nos hobennan ta bezig ta siña ta programá. Por ta bo por mustra nan brevemente esaki. Anto mi no ta bai sigui papia kinan pa mi no stroba e alumnonan, sino esei tambe no ta e intenshon. Pero si bosnan por haña un bon impreshon di kiko nos ta bezig kuné akinan, nos ta kreando letterlijk futuro dor di invertí den nos hóbennan akinan na Curaçao Tech Meetups huntu ku Blais. Mi ta bai mustra bosan. Anto dor di keda ketu bosan mes por skucha kiko e dosente ta splikando e muchanan na papiamentu pa siña programer. Sigui mi atrobe. Mi ta kere pa awoki CSS. We had some fun with CSS? Enough for now? Okay? Or we need to do some more crazy stuff? No, we're gonna leave that for later when we're gonna actually build the, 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 uh, the weather app. Um, right now it's 12 o'clock. We're gonna go for a break. Oh nice. Awor dus awor awor nos tin lunch. Yes, yes, yes. Esaki ta nos maestro David ku a bin speshalmente Kòrsou pa siña nos hóbennan programá. Anto nos ta siña na Papiamentu. Sigur. Anto Ingles, anto Hulandes tambe. Nos a bai sigui. Mi tin sigui mi, follow mi pa nos por. sigui mustra bosan kiko mas ta sosodiendo awe riba e bunita dia na Curaçao Tech Meetup su Kids Tech Saturday. Akinan nos ta na Blais, nos lounge, nos relaxing time. Akinan e muchanan ta bai bini un bes aki pa nan por enjoy lunch. A kaba nos por kuminsá mira e promé hóbennan ta drentando ku nos ta sinti hopi orguyoso di por tin esakinan awe pasobra letterlijk nos ta kreando futuro di Kòrsou. Bon dia. Nos por hasi boso un pregunta? Kon a bai ku e mainta ku boso ta siando ta programa? E bon, mi gust'é. Kiko presis bo ta gusta di esaki? Mi ta siña hopi kos, anto mi gust'é tra siña program, siña algu nobo. Kiko a buta bo interesá den programming? Ami ta gusta wega anto mi ta kuminsá traha mi mes weganan di mi a grandi. Mi siña programa nobo. Pero ta p'esei bo cuminsa buta e stap awe pa prome bia. Si. Danki pa bo bon informacion. Nos ta wak cu nos por haci un par di pregunta mas akinan. Nos ta mira dos hoben anto un mayor tambe. Bon dia, nos kier haci boso un par di pregunta. Meneer ta tambe a atende Curaçao Tech Meetups henter siman anto awe meneer a bin cu meneer su yu. Na nos evento di Tech Kids Tech Saturday Programming Class, kon meneer a haña e programmer class a bai awe pa e muchanan? Mi mi kere ta hopi bon pa e hobennan pa siña kon ta traha ku computernan, pero pasobra si nan ta ta bira mas mas bieu semper ta un skill pa have on the side, you know, whether you go into the IT or not, You're always working in a digital environment, so it's always good to at least understand what code is doing. Danki pa e bon informashon aki. Kabayero bon dia, nos kier hasi bo un pregunta. Bon dia. Kon a bai? Por ta bo ke bisa nos bo nòmber anto kiko kon bo a eksperensiá e dia di awe? Mi mi nòmber ta Alessandro anto mi fanta di Abreu Ladeira. E konan ki komo a siña, ami tabata hasi coding kaba, des mi ta sa ongeveer, pero esunnan aki si ta nobo pa mi. Esaki ta nobo pa bo, des tòg bo a siña algu. Ki. Ami tabata traha coding riba Scratch. Ok, ok, bo ke splika nos kiko ta Scratch? E ta un programa ku tin yen pida blòki, anto bo ta bo por skibi bo konan aden, anto e riba ta pega nan otro, Anto laga nan, anto bo ta, bo por traha wega ku e konan ei. Anto, anto, anto bo por konta nos ke men ba traha bo mes wega? No presis bo mes wega, bo ta kon traha kos, anto bo por hasi den un wega. Great. Anto, kiko ta e kos di mas great ku bo a siña di awe? Di awe te ku awor aki, e, e parti di awoi ku ora nos a drenta e, e kos ku nos a, ku tur e codesnan ku e konan ei. Sabe bo ta echt enjoy e dia aki. Danki Alessandro. Nos por haci bo tambe un pregunta cabayero? Bisa nos bo nomber anto como ta experienciando e dia di awe. Mi nomber es Armando, mi pam ta Eugenio. Anto kiko kiko bo a siña awe? Por ta bo por conta nos un tiki kiko bo a siña awe. Nos ta haci cu CSS i HTML. Nos ta program un. Un app di web? Si. Ok, hopi bon. Danki. Asina nos a mira kon entusiasmo nos hobennan ta aki na Kids Tech Saturday, awor nos ta bai lunch. Nan ta bisa, no papia ku boka yen, pero awor aki nos ta bezig ta enjoy un tremendo lunch. Great door di regel door di Gian di Blais ku meneer Rignald Kleinmoedig. Nan ta e dos hendenan, anto mi spera boso a enjoy e lunch. Really good. Akinan nos tin un hoben ku yama. El a bisa nos su nòmber awor, pero por ta ta great si e mes bisa bosan tambe kon e yama. Kon ta bo nòmber? Zoe May. Zoe May. Bon dia Zoe. Kon bo ta pasando riba e dia di Kids Tech Saturday akinan? Mi ta haña hopi leuk awe, anto m'a siña kos nobo awe tambe. Anto por ta pa e hendenan, e viewersnan, e meneer ku ta dunando e les einan, kiko e meneer ei ta di bo? E ta famia ku mi. E ta bo famia, no? Segun mi ta bo tio. Great. Awor, Zoe, kiko ta e kos di mas great ku bo a siña awe durante e les di programming? E coding ku e HTT, si, si, HTML. Ke manda ora ki Zoe bo ta un total experto unda bo por bay siña, sigui siña bo amigu y amiganan tambe esaki, toch? Si, un tiki. Nos ta orguyoso di bo Zoe, danki. Nos ta bay sigui akinan pa Bon dia, nos kier hasi bo un pregunta kon bo ta experiencia e dia di djawe? Por ta great si bo bisa bo nomber anto splica nos con bo ta experienciando e dia di awe. Mi yama Delaina Felipa Brooks anto mi a gusta con e dia ta bay pasobra mi a siña esaki HTML cu CSS caba pero mi tin hopi tempo sin siña y ta echt un refreshment pa mi. Ke men bo mes a siña bo mes esaki caba? Mi a hasié un tempu mi so, pero despues mi a bai un kurso tambe online. Oh wow, ke men di bo ta eigenlijk caba un total expert. Anto kiko a motiva bo pa siña HTML, coding, CSS? Bo mi gusta siña diferente kos. Dor ku mi gusta siña kos, kada un parti nobo ku mi tin oportunidat pa siña, mi ta siña. Ok, great. Anto bo ta bai sigui hasi, bo ta deseá di sigui hasi algu ku esaki? Por ehèmpel, dia bo bira mas grandi, den bo trabou, kon bo ta mira esaki? Si, mi no tin sigur ainda si mi por sigui us'é, pero mi ta kere lo por ta bon komo un hòbi tambe. E por ta bon komo un hòbi tambe. Hopi danki. Si. Bon, asina ke boso por mira un par di Hoben hopi hopi antusiasmá anto inteligente tambe aki nan na Kids Tech Saturday nos ta sinti ami ta founder di e evento kende mi ta sinti mi hopi orguyoso ora mi mira e hobennan ta bezig nan ta bayendo dilanti anto aki nan nos ta formando echt e lidernan hobennan di Kòrsou mi kier a sigui pa hasi un otro entrevista tambe na Miss Yoyo Ku nos kier a hasi un par di pregunta tambe. Por ta bo ke bisa e viewersnan kon ta bo nòmber anto kon bo ta eksperensiando dia di awe. Bon, mi nòmber ta Jonella Bia, bon konosí komo Jojo, Joe. Bon, mi ta pasando great, anke ta parse mi un tiki chines, pero ya, segun ta bai e mi ta komprendé mas kos. Anto, kiko ta e kos di mas interesante ku bo a siña awe na bo pareser? Bon, everything, dus tur kos, dus hopi de konan Ya mi a hasi ICT si pero gewoon manera hinka computer den otro ki konai pero awa ki mi a bai echt pa e con di programa. Parti di programming anto bo a bisa mi un cos bo tin un ambicion hopi grandi pa otro aña anto por ta bo por comparti esey cu nos viewers nan. Ah esey mi ta lagi echt pa otro aña. Esey bo ta lagi pa otro aña. Ah, esei ta entre nos, ok. Pero mi ta kere e ta e ta e ta un un bon ambishon. Yoyo, kiko kiko bo ta kere ta e impakto ku si nos tin tantu mucha ta siña programer awe? Kiko kiko bo mes ta mira? Abo mes ta un un spesialista den e trabou, anto bo ta traha ku mucha, ke men bo a bini awe tambe pa bo siña mas esaki anto pa bo por sigui pasa e konosementu pa nan. Kon bo mes ta kere ku esaki ta bai impaktá nos hóbennan? Ami ta kere lo ta un go great pasobra wak pa mi mira tantu hoben asina ki aki nan mi a bisa wow tin futuro tog y mi ta echt trahando pa e pa e hoben por tin ya por tin un bright future. Yoyo danki, anto asina bo sa mira esaki tambe ta un maestra ku ta bini pa eduká su mes, anto pa e sigui yuda e hobennan Paso, si, naturalmente e hobennan mester di e maestranan ku ta yuda nan, ku tambe ta komprondé kon e kontenido ta, anto e esaki tambe nan por sigui support nos nos hobennan. So, a hopi great. Anda ta wam tin firma. So mi ta mira un momento bonita anto mi ke grab'é no. Ik develop, ik schrijf wat minder code, minder vaak code nu. Maar wij bouwen vooral portalen. Hoe zeg je dat? Mijn omgevingen. Dus wanneer je inlogt bij je MCB-portaal, dat soort portalen bouwen. Meneer tambe ta participando den e cursus di coding aki. Meneer por conta nos kico e experiencia ta? Bon, mi por bisa bo ta hopi interesante, mi ta siñando hopi. Eigenlijk aña pasá m'a bin, mi ta yudando Adri ku Tiki ku e tech meetups, anto m'a bin wak aña pasá, anto m'a pensa hòmber, mi tambe ke partisipá. Anto ora m'a tende ku tin un spòt liber, m'a probechá. Pasobra ya, bo no ta sta stil na tur e e E websites nan kita patras di nan. Anto awor aki bo mes ta siña kon bo ta head, head it, anto kon bo ta hasi e link nan den dje. No, hopi interesante. Mi ta hopi kontentu ku mi a disidí partisipá. E kos ku Adric Walters a hasi ku su Curaçao Tech Meetups kada aña atrobe ta, ya, un impakto masha grandi pa Kòrsou. Di mes nos tin e informative ku inspirerende sesinan na Centrale Bank. Pero ayer nos tambe tabatin e Business Villa Sessions ku tabata ya un nivel ya ègt kampion kampion mes. Nos tabatin un par di hende internashonal a bin papia tokante Bitcoin, e developments di Kòrsou. No, mi mester bisa ami semper mi ta kijk uit na e dianan aki ku e Curaçao Tech Meetups di Adric pasobra ya esei ta Masha masha inspirativo mes. Anto esei mi kier a menshoná tòg un ratu. Na Multimedia na Amsterdam e heur ma echt siña traha ku HTML. Sí, sí, sí. Sa no, mi ta kontando e storia di Macromedia, Fireworks i Dreamweaver i Director. Bo ta kòrda Director? Making CD-ROMs ku ta load Windows and Mac i mi mester siña Lingo. Bruce, danki ku bo ta tuma tempu pa kombersá ku 5W Press. Awe meinta bo a duna un cursus na e alumnonan cu ta presente awe. Laga nos conta papia un tiki over di bo mes. Ken ta Bruce? Conta nos un tiki. Bon, mi ta Bruce Harms, naci na Aruba y m'a lanta hopi liber, un bon huventud den lama y later on in life m'a studia multimedia engineer. y mi a haci hopi marketing, digital marketing and design den mi den mi temponan di trinta pa cuarenta, dus den mundo creativo mi a sali. Nos tin un fundacion y e fundacion ta representa un otro fundacion cu tin e proyecto cu yama Coder Dojo. Esey ta loke ta mas importante. Y Coder Dojo, mi a haya un poco feedback, Dojo ke men Temple of Learning den Hapones, e ta un yin yang cu un nul en een y e ta un proyecto pa duna oportunidat na hóben i hende yòn pa siña teknologia pa nan futuro. Di ki forma esaki ta tuma lugá? Un Coder Dojo ta un plataforma global, tin mas ku binti mil dojo na henter mundu. Na Aruba nos a kuminsá kuater aña pasá, nos tin tres dojo awor aki. I Kòrsou a kaba di habri nan dojo, esei ta bai ta na Biblioteka Nashonal i e ta grátis. Dus na Kiko bo tin ku imaginá? E ta un club, muchanan ta bin na un dojo session i nan ta bai introdusí nan mes na e proyektonan ku ta sali for di e Fundashon Raspberry Pi pa siña traha ku computer, traha ku coding, krea proyekto, te asta krea robòt te asta. Dus loke ta importante ku nan ta haña chèns pa ekspresá nan mes den teknologia. Awor, bo por konta nos un tiki mas, pasobra e ta supposed di yuda e usuario pa rekonosé kos mihó, right? Kon esaki ta tuma lugá? Kon esaki ta funshoná eksaktamente? For di e perspektiva di oportunidat, hopi biaha ta e e e ya e gereedschap no ta available, ok? Dus si bo mester bai traha ku computer i bai traha ku tools, Pa siña programá bo mester lenguahe, bo mester un interface. Tur e e struikelblokkenan di enseñansa pa mucha ta resolví den dojo. Dus por ehèmpel, ban bisa bo ke siña traha un un 3D object pasobra bo ta hunga Roblox, right? Hopi mucha ta hunga Roblox. Nan ta traha den un 3D environment. Na un coder dojo un mentor manera ami por reconoce esey y mi ta busca e tool cu ta available pa e haci mas. Entonces mi ta bisa, ey bo sa cu Roblox ta un 3D environment? Ah no, si meneer. Ah ok, bo bo lo ke crea bo mesun y importe? Si meneer. Anto nos ta expose nan na algo cu yama Tinkercad. Esey ta djis un ehempel. Of un mucha ta bisa mi, mi ke traha mi mesun wega. Well, ban haci Scratch learning paths. Tur e palabranan aki awor ta zona un tiki straño, pero nan ta parti di e solucion cu ta available. Awe mente, kiko bo a konta e muchanan pa introdusí nan na Coder Dojo? E promé kos, nan ta bin, nan bin un master coding class, dus mi tin ku duna danki na e persona ku a duna mi e chèns pa nos a mustra nan e pai, e computer, e ta un computer chikitu, pero awe mi a introdusí nan na e sekshon di enseñansa. Keme kiko ta? E ta un, e yama projects i nan por bira miembro i nan por wak manera un curriculum chikitu di seis proyekten ku nan por kaba riba nan mes. Dus e ta mas importante pa mi mustra nan unda e ta i kon nan por sigui riba nan mes i nan a join e dojo awe na Kòrsou. Paso Kòrsou su dojo ta registrá na coderdojo dot com. Keme si bo buska un dojo na Kòrsou bo ta hañ'é. CoderDojo Willemstad. I nan nan por subscribe. Ki ta pasa awor? Nan ta haña notisia ki ora ta bai tin e próksimo evento. Keme ta kada tantu tempu tin esakinan? Un un bon dojo ta traha riba konsistensia, right? Dus na Aruba nos ta hasié dos be pa luna. Pero nos no gusta si bo ta bai hasi hopi tempu despues muri òf bo sa e ta pèrdè su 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 gana. Nos ta preferá hasi un pa luna i hasié pa largu i e biblioteka commit. Nos tin ku duna danki na na Tech Meetup i na na Joel di Equality. Nan ta bai yuda nos ku e mentorsnan. Dus sí, nan ta nan ta nan por nan ta haña un invitashon i nan por haña un ticket i nan por gewoon bai. Anto e ta bai ta semper gratis. I pa un ora i mei nan ta bai konosé kiko e ta promé, despues nan ta bai aktivá i produsí algu pa nan mes òf pa komunidat, doesn't really matter, pero nan ta bai konsumí informashon, nan ta bai yuda krea. Finalmente, bo por duna e viewernan di 5W Press i e televidentenan di TeleCuraçao un idea konkreto, un bon motibu dikon muchanan, esnan ku tin un talento p'e di mes, Dikon Coder Dojo ta asina importante? Den e opinion di nos fundashon, pa ta un pais resiliente, e kapasidat di mucha ta bai importante i nos tur sa ku e futuro den teknologia por duna esei. E problema ta e akseso na dje i nos ta kere ta un derecho humano, ke men nos tur ta siña lesa, no pa bira eskritor, pero gewoon pa operá komo un siudadano ku abilidat. E derecho humano ta ku teknologia mester wòrdu duna na yòn i no despues. I Coder Dojo ta yuda fasilitá esei den formal i informal di edukashon. Bruce, masha danki mes p'e tempu ku bo a tuma pa kombersá ku mi i di mes, éksito ku e trabounan. Thank you very much. Thank you for having me. Nos ta bayendo awor aki den direkshon di e sala kaminda e kurso djawe ta tumando lugá. Ban tira un bista. And this is the part what you see on the screen, right? So this part won't be visible for the user. He will only see this part, un image. Laga nos double check esei. Si nos bai wak, e ta select get element by ID icon. Si nos bai wak den nos HTML. Locual nos hasi kinan? The word try. What does it tell us? E ta purba. Pero si bo purba, esei ke men ku bo por bo por faya tambe. Hey David, danki ku bo ta tuma tempu pa kombersá ku mi. Awe bo a duna un kurso, pero laga nos en breve kòrtiku asina konta e viewer i televidentenan ken bo ta. Bon, promé ku mi kuminsá ei un plaser pa ta den bo interview. Mi ta David Chongoyon, nasí na Kòrsou, lantá na Kòrsou, pero aktualmente bibá pa diesinku aña na Hulanda kaba. Mi tin binti aña den mundu di IT kaba komo developer i último añanan mi mes ta develop ménos, mi ta mas duna guia na teamnan di ku ta develop. Anto ya, awe m'a duna un kurso na hobentut, binti mucha yòn entre diesdos ku diesnuebe, m'a duna nan un kurso di programá pa nan siña eigenlijk e e básikonan di programá. Sí, juisto. Pa e televidentenan por komprondé, pasobra ya, di mes si nos papia nos dos asina i nos ta komprondé otro, pero awe bo a duna nan un Opdracht, Bo a duna nan un enkargo spesífiko. Laga nos tenele na e tipo di palabranan ei pa nan por komprondé. Kiko e muchanan tabata beis kuné awe? Kiko nan a traha eksaktamente? Anto den palabra ku hende por komprondé, di ki forma nan a krea esaki? Ok. Pa ta hopi spesífiko, lokual nan a siña ta e teknologianan di web, lokual nos ta usa eigenlijk pa traha aplikashonnan ku bo ta usa dia di bo browser. Por ehemplo, un Instagram ta un web aplikatie ora bo usa den bo browser. Door di bai. Browser ta programa di internet pa esnan ku ta wak, si. Sigur, programa di internet e programa ku unda bo ora bo ke buska un kos riba Google, ora bo bai e aplikashon ei, esei ta un browser, anto bo por haña lokual bo ta buskando eigenlijk. Nos a kuminsá eigenlijk ku un aantal tekniknan ku básikonan ku ta wòrdu usá den e mundu di web. Ora nos tabata tin un bon fundament nan a siña gatia, Ma bai siña nan kore dor di eigenlijk kombiná tur e teknologia pa asina nan traha nan mes aplikashon ku aan de hand di e estado, dus e city ku bo ta yena, e ta bisa bo kiko e weer ta na e stad ei. Esei nan a siña awe. Loke mi a ripará tabata pasobra mi a volg e les durante algun momento, mi a tuma nota ku algun di e alumnonan tabata sa un ke otro di coding kaba. Kon difísil tabata pa bo a train e grupo aki anto nan a logra e meta ku nan a bin p'e? Kon difísil? Mi por bisa anto esei mi ke mi ke men hopi positivamente difísil, sumamente difísil pa mi, paso mi ta tin un variashon den edat, muchanan hopi yong, mi ta tin muchanan di diesun aña eigenlijk, anto mi ta tin muchanan di vwo ku tabata haña òf ta hañando IT na skol kaba. Dus asina mi mester eigenlijk kontinuamente switch di varios nivel di splikashon, pero tambe mi mester a switch en between lenganan, mi mester a splika na hulandes, papiamentu i ingles. Anto asina mi ta purba di switch, anto tin eigenlijk tur inkluí tur hende Sòru pa tur hende ta up to speed na mesun na mesun punto den e programa pa asina nos progresá huntu anto na fin di dia nos tur a logra nos mesun meta anto kaba e opdracht. Esei tabata un un challenge sigur ku si. Sí, paso ya hopi telebidente i viewer ta Ya tambe mi ta kere nan lo no imagina cu ya tin ora hende sa un ke otro caba over di coding, bo sirbidor aki tambe sa un ke otro. Pa loke nos a mira awe, bo ta bo ta sinti cu akinan na Corsou ta bay ta facil pa nos haci e cos aki na un escala mas grandi, por ehempel pa nos introduci e cos aki na scolnan, pasobra al fin al cabo den futuro nos ta bay Nos ta bai tin mester di tin e konosementu básiko ku, bon ya, abo tene mas avansá, ami tene na nivel básiko, pero bo ta kere ku e kos aki ta algu ku dado momento nos mester bai duna òf inkluí den e kuríkulo di skol? Si bo puntra ami, esaki no ta un pregunta, ta un kos ku mester a pasa masha dia kaba, pero ta un kos ku ta bai mester pasa. E ta bai pasa, e ta un kos ku Nos komo Curaçao Tech Meetup ta eigenlijk purba di di logra esei dor di habri hende su wowonan, pero sigur mi ta kere e ta e ta eigenlijk mas fásil pa logra ku bo ta pensa, paso na skol ya kaba e klasnan ta partí den edatnan, dus ya kaba bo bo variashon di nivel di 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 sabiduria ya kaba ta ménos, dus e ta Juist mas fácil. E kos ta solamente ta tin docente pa duna e lesnan aki. Awor ami ku mil amor mi ta bin dun'é kada aña, anto mas bia pa aña. Dus si tin un hende ku ta bisa, ey, nos ta interesá, laga mi sa sigur. Pero mi ta kere ta un kos ku ta posibel, anto nos tin ku bai hasié, nos tin ku bai logr'é. Bo ta di akuerdo ku mi finalmente? Pasobra ora hende ta tende over di coding, programming, nan ta pensa mes ora riba un nivel hopi avansá, no? Pero bo ta di akuerdo ku mi ku e materia aki alumnonan di SBO tambe por siña? Helemaal eens. Mi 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 por mi por bisa bo di varios ehemplonan fei teamnan ku ami a traha mei kuné ku hendenan ku por ta tin edukashon ménos haltu ta bira developer, anto uiteindelijk nan ta hasi nan trabou mihó ku hendenan ku a studia university. Bèrdat, pasobra nan ta siña hands on ta kiko e trabou ta enserá. E ta manera, laga nos bisa un un voorman ku a kuminsá komo pion, e sa e trabou for di chikitu te na e nivel di mas altu. Anto, sí, ta p'esei mes mi ta puntra, pasobra. Den otro paisnan tambe bo ta mira ke kos aki ta ya ta ta middelbaar onderwijs e ta. Mi tin mag tin añadi algu, en principe e e e e e vak di di un developer no ta per se un kos ku bo mester ta inteligente, e ta puntra hopi sabiduria, knowledge, anto skills, pero bo no mester ta sumamente iligente, ta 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 kosnan ku bo ta siña, anto e ta un expertise vak, anto bo ta ku aña bo ta bira mas i mas experto, pero no ta per se bo mester ta inteligente. Finalmente, si bo tin un mensahe na e viewernan i e televidentenan, kiko e mensahe aki lo ta? Pa esunnan un di un tiki mas edat, si bo ta mayor anto bo ta ripará bo yu tin sierto interes òf pashon pa IT, yuda nan, yuda nan anto bo moedig nan, motivá nan pa buska manera pa drenta IT, pa nan sigui krese nan kariera den IT. Anto pa e hobentutnan, si bo ta interesá òf bo tin pregunta tokante IT, look me up, contact me, ku mil amor mi ta splika bo, ku mil amor mi ta wak huntu ku bo kon ami por yuda bo òf kon mi por haña hende ku por yuda bo logra lokual bo ke. David, masha danki. Di nada. Danki na bo. Y asina ki, kerido viewer televidente, nos ta yegando na final di e dia aki. E fin dje programa tambe. Mi ta sinta akinan ku mi co-host di awe, Edric Walter, organisador di Curaçao Tech Meetups. Edric, di shete dia falta un dia mas pa bai, pero repasando e di shete dia aki awe, Mi ta kere bo mester ta sinti un poko satisfakshon di mira e muchanan siña coding awe ku bo mira ku nan a traha un weather forecast app ku ta un laga nos bisa un app pa pronostiká tempu. Komo ta sinti bo mirando kon e dia ke a bai? Bon, tur dia mi ta Mi ta bisa esaki ta mi dia favorito. Anto ora ta bin otro un dia atrobe, pero ades awe atrobe ta un dia hopi favorito. Mi mes, mi mi trabou ta programmer, dus mi mes ta code tambe, mi ta code hopi hopi aña, pero tabata echt great di enjoy weta par di hoben upcoming ta siña programer. Meskos ku lesa, skibi, programming tambe ta un di essential skills ku bo mester tin. Pues pa mi, pa mi kasi mi no tin palabra di ku mi por deskribí esaki pasobra mi ta sinti hopi excitement pa pa loke mi a weta awe. Anto tur e muchanan asina dediká, nos a perkurá ku òf nos partner kinan a perkurá pa tin tur kos di kome, bebe, e environment ta safe, tin wifi, tin koriente. Anto tur kos ta tur kos a kanda perfekto ke men mi ta super satisfecho. Ta tin un momento tambe ma m'a bira wak bo cara solamente mi no ta tin un camera na e momento ei pa mi por a capta e momento ei anto manera nan ta bisa ora cu bo no a capta e momento el a bay perdi pero ta tin un momento den e les cu un di e alumnonan a bisa tur cos den futuro ta bay ta coding con con bo a sinti bo na e momento ei? M'a sinti mi m'a sinti mi bon pasobra mi mes 30 aña pasa m'a hasi mi ta sigur cu ta 30 pero mas o menos 30 aña pasa M'a hasi eskoho pa pa bira bira programmer, pa mi ta code. Anto pasobra mi mi tambe mira e futuro. Anto e mucha homber chikitu aki ta relativamente chikitu ainda, no ke ta chiki chiki pero. Sí, e tabata un di e mas yongnan. Sí, anto anto ya kaba e ta hasi un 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 gedurfde uitspraak di bisa the coding is the future, un kos ku no se keda manera wow, ok. Dus pa mi pa mi ta un No, un satisfaccion inmensamente grandi con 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 e cosnan ki ta cana. Ta, si. Bon, finalmente, ya, e programa aki manera bo san sa, e ta wòrdu grabá riba djasabra durante lunchtijd, bo por a wak, òf durante brunchtime, i bo por a mira tambe ku awe e brunch a tuma lugá akinan huntu ku otro hendenan den e mesun espacio kaminda nos ta sintá awor aki. I, ya, nos ta grabando pues dia shete di e evento. Bo ta bai mira e programa aki riba dia ocho ku ta bai ta e ultimo dia. I tin un kos mas di e programa, ya, by the time ku e televidentenan ta mirando e programa aki ainda e evento tin ku bai tuma lugá. Den Kòrtico asina kiko ta bai tin awe tardi riba djadumingu ocho di sèptèmber? Sí, tur hende por bini. I nan si mi mester supliká tur hende si bo ke bini bo tin ku kumpra un ticket òf no kumpra un ticket pero in ieder geval registrá. Anto dor di kumpra un ticket bo ta outomátikamente registrá. Nos ta bai ta na airport na Jet Center. Jet Center ta ora. Laga nos bisa bo ta bai e, no mi no ta bai hasi propaganda, pero pa KLM, ora bo ta bai e e office di KLM, i nan na bo man links tin un edifisio ku yama Jet Center. Anto Jet Center ta kaminda nos ta bai tene e evento. Nos ta hopi serka di runway, ke men di avionnan ta bai baha. Durante e seshon bo ta bai mira e avion, por ta kalke dje avion grandinan ta bai bini. Anto nos ta bai papia over di e tema di aviashon, futuro di aviashon, anto voornamelijk futuro di aviashon di Kòrsou. Nos tabata tin de laatste temponan aki basta kos a sosodé den e de laatste añanan. Nos ta hopi dependiente di nos aviashon, nos ta dependé pa nos turistanan yega ku avionnan, nos ta dependé pa nos nos import, export, tur tur loke ku nos mester riba Kòrsou tambe ta bini via di avion. Kemey nos tin ku papia over di e parti di aviashon, anto konektá ku otro. Un kos hopi importante ku mi ke bisa ta, Aeroclub di Kòrsou ta bai bini bèk. Mi mes dirèkt indirèkt ta forma parti den esei dor di yuda e organisashon. I nan hopi piloto di Kòrsou a haña e oportunidat di kuminsá. Nos ke un space kaminda hendenan ta bai enkontrá otro. So solamente dor di enkontrá otro nos por nos por nos por make stuff happen, nos por buta kos sosodé i buta kos kana, pusha kos, trèk kos, inová anto anto konektá ku otro anto pa pa nos por ehekutá nos ideanan. Dus in ieder geval mi ke invitá tur hende pa awe tardi for di kuator pa ocho or kumpra bo tickets riba www punto tickets punto cw. Bo ta registrá einan, bo mester trese bo ID, nos ta na airport, nos ta kontrolá bo, enton si bo no tin bo ID, lastimamente nos no lo por laga bo drenta, òf bo ta ña bo ta bai kas, bo bin bèk ku bo ID, dus hasi manera ta di biahe bo ta bai, anto bini evento, pasobra esaki tambe ta un kos ku Normalmente bo no ta hañ'é totalmente bo no ta hañ'é na Kòrsou. No tin hopi evento over di aviashon na airport anto ku tur hende por bini. E aspekto komersial nos ta papia semper over di dje, pero no e aspekto tékniko. Mi komprendé e parti tékniko. Na Kòrsou normalmente nos ta papia hopi over di e aspekto komersial di aviashon, no e aspekto teknológiko. Sí, korekto. Parti teknológiko, pero tambe parti di organisá esaki. Kon nos ta organisá nos parti di Nos aviashon, pasobra tin hopi kos ora nos airport ta sumamente grandi. Runway di Kòrsou ta e di tres mas grandi den Karibe. Segun mi ta Puerto Rico, anto por ta un pais mas ku mi no por kòrda awor aki for di mi kabes, pero Kòrsou ta number tres ku tin runway one one ta e runway di mas grandi ku tin. Of e di tres mas grandi den Caribe. Dus nos tin ku kuminsá realisá nos airport space ta hopi grandi. Nos airspace, nos airport ta kuminsá for di e bandanan, laga nos bisa si bo kue riba un liña di di Seru di Kandela e bandanan, no no ta letterlijk Seru di Kandela pero mas o menos den área ei, pasa gròt di Hato bai, einan nos runway ta kaba. Ke men di Ta nos ta dje grandi nos airport ta. Anto esaki ta gewoon un parti ku nos por sigui desaroyá, manera mi a bisa awor e parti di aeroclub, pero tambe parti di di duna ground school over di piloting. Mi ta hopi mi ta hopi pashoná over di e kos di di avion aki pasobra na chikitu eigenlijk nos tur yu Kòrsou ta bira un piloto. Dikon? Pasobra nos tin mirador. Kòrda Kòrsou bo ta relativamente serka di e avion, bo ta sinti e oló di e kerosin di e avion ora e take off òf òf e ta bahando. E kosnan ei ta eksperensianan eigenlijk relativamente úniko ku nos tin na mundu. Enton esaki ta kosnan ku nos tin ku kuminsá realisá ku nos tin nan. No ta p'esei den Tech Meetups tambe nos tin Future of Aviation. Ey Edrick, danki atrobe. Mañan ku Dios ke pues televidente ta bai ta of awe tardi mihó bisa nos ta grabando awe djasabra pero awe tardi pues ta bai tin un tremendo evento atrobe i lo tin un ultimo entrevista tambe ku Edrick durante kual nos lo repasá henter e siman. Tur esei lo bo por haña riba mi kanal di YouTube e en todo kaso e broadcast di e of e podcast aki e transmishon aki Bo por a disfrutá fo'i dje ora ki di dje i bo tin un idea kaba ta kon e siman aki ta bai kaba. Pues, mi ke yama bo danki pa e tempu ku bo a tuma pa skucha nos i laga nos bisa te un próksimo oportunidat. Keda wak 5W, keda wak 5W Press o 5W Press ta birando grandi Anto ta contenido exclusivo so bo ta keda haña riba 5W Press. Amen. Mario sigui ke bon trabou. Nos ta orguyoso di bo trabou anto nos ta traho den bon samenwerking ku bo tambe. Ke men p'esei mi ta sinti mi hopi orguyoso. Dus sigui bini anto anto crea e tipo di contenido tremendo nan aki. Sa mester tende. I dje forma aki, kerido viewer, kerido televidente, nos yega na final di otro edishon di The Brunch with Moby Show. Mi ta spera ku bo a disfrutá di dje, ku e tabata edukativo, ku el a lanta bo interes. Próksimo siman lo mi ta bèk atrobe ku otro edishon. Mi ta bai tin un otro invitado, un invitado spesial, un hende ku hopi di bosnan konosé i mi tin sigur ku bosnan ta sinti su falta, pero resien el a kaba di anunsiá ku lo e ta bèk i ami ta bai tene den mi programa. Mi no ta revelá ta ken. Esei mi ta laga un sorpresa i ta p'esei mi ke invitá bo kordialmente pa otro siman bo bolbe sintonisá pa e podcast aki The Brunch with Maui Show. Danki atrobe p'e sintonia i si niun hende no a bisa bo e dianan aki, I love you. Take care. Bye bye.